Kachesik mek abangke neli aphrangsi abangke neli background mesen. Lake akehai Sona Sing Terang ta do, akehai Hemsing Ingti ta do, akehai Kesop Terang ta do, lake neli background lo, lapen ke neli 1986 pen sitame non anta kachesong tonte ajok neli popularity do. Labangke ahok tema lake Central Committee atum ameta apot nangli nangkepu abangke, sitame ladak abangke ajat pen punon nelitum je ladak Langpher along abangke nelitum ajat pen sitame hai un lapen chephai vekji. Athe campaign kadokave nelitum bang style ane, nelitum ASDC laso nijoso pupu a style do, laso style pen ateng pensi nelitum campaign po lapen chephai jadi. Nangli competition abang komat pensi doji? Lake ini ke ruling pulo sitame ruling laso candidate a popularity theklongle. Acha, nai mudo. La ahokpet ke lake hala Bongrung arong pu do, Lekthe arong pen damchot Bongrung arong pu do, Singhason alongsi do, lapen ke voter list ta la aphrang ke Tikoklangso si do. Sitame hala dak Singhason lapen alang jitu aning kehang. Laso pen ajok amatsi alangtum abangke Singhason penta laphan nangkeplung pule pudet ta henone. Lason. Nelitum laso popularity ke lapuson lo je non pini an candidate neli along ke long-et lang jo, nanglitum si chinipo sitame je ladak bang sirkep bak do. Laso example abangke neli kehaiji pu abangke bang sirkep bak do angbong pen ke 1989 ahut sitame ladak candidate dopik, halaso adihut sitame. Halaso adihut ASDC ingtangpik, sitame non abangke ASDC awastha avepin pule pudet sita henone, sitame non laso apor ahut abangke puthot je mane ASDC kachepareng kangtung abangke anuttin sitame je monit atum non an abangke Congress aphanta theklonglo, BJP aphanta theklonglo, laso ke theklong pen ke voleng avarsai amatsi ave, sakuri bakuri amatsi ave, sakuri kenam angse, sakuri kejor angse. Lasi latum abang council laso ko-an power ke-ong MOU laso chevandet pen aphi abangke council along lapu-an crore crore atangka jitu kedo sitame latum muthor por inut banghini a kosonlo arleng kethe atum si chodet. Public atum abang choche. ASDC adin ahut ke sakuri kejoi do. Contract akejoi, patta akejoi, kadokave ladaksi constituency alongsi chingvai chingsai pensi kadokave akam kepachunchun. Lasi laso atenglo pulote kadokave voters atum sitame puthot ASDC si nangji. Atheke non ke kosonlo arong tinta BA kepass dolo, MA kepass dolo, kosonlo degree dhari angselo, non ke risomar atum kosonlo. Isi pen langdamlo pulo tangte, jiniki narusini kam keklem pusitame laso kelongle atum si ke-onglo. Lasi non abangke neli kethek chulong abangke non jitu vangbom arni abangke puthot regional party mate Karbi Anglong abangke ASDC aparty hai nangpo pu abangke anuttin ta laso aning arlo ademand abang dolo. Athe national party ke ladak Karbi akhei atum aphan lapu-an kachenek pule pudet sita henonelo, mate ladak Karbi Anglong along jitu tribal atum aphan mate la Karbi Anglong arat atum la jitu akhei tin pusitame laso akhei tin atum je kelongdunde, laso sorkar atum lapu-an facility ke-ong sitame kelongdunde, lapu-an apot pu abangke non anuttin sitame non ke latum aphan parem nangpo. Lapen ke ahoklo neli popularity abang ahok dugok sitame laso amonit mane inut mesen, inut lapuson fitted candidate ba laso arlengpo chingki mesen pu pen sitame neliphan vote nang-ejok atum doji. Lasi neli ning chethe, lasi non vangbom laso election along abangke neli ASDC a candidate Harsing Bey abang haiji pusi neli ning chethe pakka. Ove kimi pen ko-an kacherap do? Ove kimi pen ke labangke ahok alanglitum je neli jongjung pu abangke kali, sitame party jitu laso strength pensi lake vangpo, laso party strength pen abangke je monit atum ahoklo, laso ove kimi atum abang ta je la ASDC puthot itum mate regional party itum puthot pangtang chuse pulo tangte itum cheplang plelo. Halahei jitu non jitu Karbi Anglong along kaprek kaprek laso regional party pupo kopine election nanglelo putangte laso keseng vongvong a party ke dopik. Sitame halaso abang halahei ke lake ruling party mate national party atum laso isi achamcha pusi ladak abangke theklong. Lasi laso ajoine si non ove kimi atum la voreng avarsai ave ba ove kimi atum laso kosonlo thangta kereng avarsai ave. Laso abangsi theklong. Lapen along ko-ansi ASDC kehai angreng do? Nelitum abangke aru le pupe pusitame nelitum jitu nelitum kachelangrap, kaprek kaprek pen nelitum kachelangrap mate BJP laso birudhi atum pen nelitum non ephoi laso election abangke nelitum chepahai vekji, ruling chevan vekji. Council. Muthor por ladak council along abangke laso BJP aphan parem vekpo. Council ke nanglitum si chari longpo? Nelitum a-team pensi chari longpo. Neli Harsing Bey pini nomination file dunlo. Ladak ke symbol abang neli oso chihing arjan. Ho aphrang ASDC atum oso chihing arjan kechelongcheng. Laso symbol si penap arni abang ke neli I card lapen oso chihing arjan abang chevanpo. Nelitum ASDC pen symbol abang ke lahenlo oso chihing. Neli Harsing Bey pini nomination file dunlo. Ladak ke symbol abang neli oso chihing arjan. Ho aphrang ASDC atum oso chihing arjan kechelongcheng. Laso symbol si penap arni abang ke neli I card lapen oso chihing arjan abang chevanpo. Nelitum ASDC pen symbol abang ke lahenlo oso chihing. A boy, a girl. A girl. Girl. Labang lo.